Pizing ni June 16. Tuni sim ding, Korin nihna lian 3 a neu 12, 18. Amah tawh kibang dingin eite hong bawl pha a, minthanna khat panin minthanna sang zaw ah hong omsak hi. Korin nihna a lian 3 a neu 18. Kha Siangtho in khel. Ireland pai dingin Neil Douglas vanleng tung a kahtoh leh a tutna dingah midang khat na tu khin hi. A thu a la gen ding ci-a a hopih leh a tupa pen Douglas tawh a mel na kibang lian mawk hi. Amah le amah limlanga ki-en bang hi. Selfie a kizaih kawmin a kima ten zong kisunsa lua-in nui kei uh hi. A khuanungah zong kituak kawikawi uh a, hotel ah an sai-ah kimu kik uh hi. A zingsang ciangin a selfie uh na thang mahmah hi. A peng lo buang tua banga a kisutpih i muh khak ciangin lamdang kisa tek hi. Ahi zongin Lai Siangtho in amah i zuih nak leh Pasian tawh i kisun semsem ding ci hi. Thuciam Lui-ah Moses zong Pasian tawh maitang kituah a, a mel kikhelin, Moses maitang a tang mahmah pen mual khin tei napi-in naktan lua mahmah ahih manin Israel mite in Moses maitang en zo lo lai uh hi. Tuhun ciangin amah tawh kibang dingin eite hong bawl pha Kha Siangtho hangin Jesu vangliatna mite tung pan i mu thei hi. Pasian i itna le i theihna a khan ciangin i gamtatna le i khami hihna hong kikhel toto in i sunglam a pua panin mite muh theih hong suak hi. Pasian hong bawl phat ciangin i khualzinpihte in i lungsim le i ngaihsutna hong mu uh hi. Jesu na theihna in hong koici khel hiam? Na sungah kua teng khang hiam? Pasian aw, nang tawh kibang dingin nong khel tohtoh manin lungdam ing. Amen.